Hello, loite ho, ana ngai uvin, thil khat kahin sei ding ahi. Ka loi nungah chan khompi ho jong, mi tamtah in najol jongleu mi khat nakichen diu. Mi khat le ni le thum in najol jongleu mi khat tabou nakichen thotho diu. Hiche a chu koima kithangset to ding, kinoise to ding, kithip to ding umpoi. Na chu kahin phondoh ahi. Chule, gollhang ho jong. Gollhang ho jong, nungah tamtah najol jouse numa tamtah nakiheldoh mana chu tamtah nakichen ding ahipoi, khat tabou nakichen thotho ding ahi. Ati nga ahile, khat le ni bep kiheldoh ho jong khat nakichen thotho ding ahi chu thakhat ahi na. Koimacha kinoise to ding umpoi o chu kahin phondoh ahi na. Nahet tauvam? Hichun koimacha chu mi jouse thakhat ahi, kibang ahi. Koimacha kinoise to ding umpoi. Chuchu nakihet uvin o, loite ho. Chuchu kahin seipeh u ahi.